Croeso chi yma. Diolch i chi am ddod i ymuno efo ni unwaith eto yn y gell. A dda iawn cael eich cwmni chi. Tybed sut mae'r tywydd lle ydych chi heddiw. Fan yma, oes mae yna storm fawr wedi chwythu mewn o'r gorllewin dros fôr yr Iwerydd. Ac na nid sôn am Helent, Harry a Meghan ydw i. Mae pawb o petai nhw isio mynegu barn am hynny, ond, weles i môr cyfweliad i ddechrau. Ac ar ben hynny, dwi'n yn siŵr faint o les ydy hi i drafod. Dwi'n yn meddwl mae busnes i ydy trafod helyntion pobl eraill. Yr hyn hoffwn i sôn amdano fo ydy storm byr proffwydi tywydd yn ei darogan ers peth amser. Da ni wedi bod yn mwynhau arwyddion y Gwanwyn yn y tir dros yr ychydig wythnosau diwethaf a'r cenni peder allan yn ei gogoniant. Ond dyma sôn fod na wyntoedd ar y ffordd, gwyntoedd fedre chwythu dros 70 milltir yr awr yn ystod y deudydd nesaf yma. A'r job cyntaf ges i fore heddiw i ddeud i gwir wedi deffro, oedd mynd allan i godi'r biniau ailgylchu oedd wedi chwythu i ganol y lôn yn y nos. Yn wir, mae'r gwynt i'w glywed yn aml lle da ni'n byw, a heddiw mae'r coed ar ochr arall i'r lôn yn ysgwyd yn byr eger yn y gwynt. Sut tybed fyddwch chi'n ymateb i stormydd fel hyn? Falle na ydych chi'n cymryd rhyw lawer o sylw, diolch yn eich poen i chi o gwbl nac yn effeithio llawer arnoch chi. Ond mae greda i fod na le i ni adael i'r pethau hyn siarad efo ni. Oherwydd mae ganddyn nhw bethau i'w ddweud wrthon ni. Yn gyntaf, mae storm fel hyn yn deud rhywbeth wrthon ni am fawredd a gogoniant Duw. Wrth i mi dyfu yn Aberystwyth, mi fyddwn ni weithiau'n mynd ar noson stormus i lawr at lan y môr ac o ddiogelwch y prom yn gwylio'r tonau yn torri ar y traeth. Roedd y pŵer oedd yn symud y dŵr yn rhyfeddol, a hyd yn oed cerrig mawr na fedrwn ni mwy symud heb gymorth JCB yn cael ei tasgu o gwmpas fel marblis yn y gwynt. A'r cyfan yn cael ei reoli gan wynt. Dych chi rioed wedi ceisio creu ton mewn dŵr trwy chwythu. Go bryn, ond pa allu ydy hwn sy'n peri i dynellu o ddyfroedd siglo nôl a blaen gyda'r fath nerth? O'n i siarad y don o'r blaen gyda chyfaill oedd wedi gweld rhaeadr Niagara ar y ffin rhwng Canada a'r Unol Daleithiau. Oedd yn deud fod yr olygfa yn dangos grym rhyfeddol Duw ar waith. Wrth gwrs, pan ystyriwn ni mor ddinod ydy'r blaned hon yn hermer bydysawd, ac mae'r un llaw sy'n cynnal y ser a'r planedau ar ei llwybrau, yna mae yna rhyw ogoniant rhyfeddol yn perthyn i'r crewr. Ond yna ochr yn ochr a mawredd Duw, mae stormydd yn atgoffa ni o'n breider ni yn hunain. Da ni'n hoffi meddwl yn bod ni yn rheoli yn bywydau. I am the captain of my soul, I am the master of my fate. Ac eto, gyda ychydig o wynt, mae Pont Britania'n cael ei chau i gerbydau. Mae lonydd yn cael ei cau oherwydd llifogydd neu coed yn disgyn ar ei traws, a meisydd awyr yn cau am na fedr awyrennau lanio'n ddiogel yn y gwynt. Mae'r tir yn cael ei fwyta i ffwrdd gan y moroedd yn taro ar glogwyni. Da ni'n rhyfeddol o fawr yn golwg yn hunain ar adegau, ond yna daw'r storm. I'n atgoffa mae gwan yda ni mewn gwirionedd. Yr hyn sy'n newid yn persbectif ni, wrth gwrs, ydy gwybod fod ganddo ni loches. Mae'n braf gwylio'r tonau o ddiogelwch y lan, o beth arall fyddai bod ar gwch yng nghanol y môr. Mae gwylio'r coed yn siglo yn y gwynt yn gallu bod beth digon brawychus, ond o ddiogelwch y cartref cynnes ar ochr arall y lôn, mae beth gwahanol. A dyna barodd i'r brenin Dafydd ryfeddu wrth fyfyrio ar fawredd y cread. Pen y dychwydd ar y nefoedd, gwaith dybysydd y lloer a'r ser y rhai ar deiniaist. Pa beth yw dyn i ti i'w gofio, a mab dyn i ti ymweld ag ef? Hynny di oedd Dafydd yn gwybod fod ganddo fo loches yn Nuw. Oedd yn gwybod am y tangnefedd o
o brofi fod o yn wylo yr un galluog sy'n rheoli llwybrau'r sêr. Mewn gwirionedd mae rhyw gysgod oedd o yn ei weld o'r cariad anfeidrol sydd yn yw. Wrth i ni nesau at y pas mae ganddo ni olwg gwell ar y lloches. Am i ddiw garu'r byd gymaint. Nes iddo fo ddanfon ei un mab unigryw i wynebu yn storm drosto ni a'i wynebu'r eithaf ar groes Calfaria. Rhag i unrhyw un sy'n mentro rhoi yn ffydd ynddo fo fynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Ac wrth gwrs, nid bywyd ar ôl marw yn unig ydy'r bywyd tragwyddol hwnnw. Bywyd o brofi Duw gyda ni ochr yn ochr, wrth i ni fyw o ddydd i ddydd i efallai nghanol stormydd yn byw yn bywyd braidd fel yma. Ie, fe all Duw yn helpu ni drwy bob helynt. Helynt Covid-19. Gobeithio bydd cymorth yn dod i'r teulu brenhinol yng nghanol i helyntio nhw. Ac efallai bod chi heddiw yng nghanol rhyw storm fawr. Ceisiwch y lloches, mae Duw yn gallu rhoi i chi trwy i drigaredd. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd, da ni yn diolch i ti. Dy fod ti yn ddiw tragwyddol, holl a lluog, sydd uwchlaw pob storm yn rheoli yn ddiogel. Ac arglwydd, da ni'n cyfaddau bod ni weithiau'n cael yn hysgwyd gan stormydd. Stormydd naturiol yn y byd, stormydd sydd yn dod oherwydd yn amgylchiadau, ac yn aml stormydd da ni'n dwyn arno ni'n hunain trwy yn ffylineb a'n pechod a'n drygioni ni'n hunain. Arwain i o ddiwn tad, at y lloches ddiogel sydd i'w gael yn dy drigaredd, yn dy fyddeiant, yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Cadwch yn ddiogel, ac os fydd Duw'n caniatáu, mi ddoi nôl dy Gwener gyda rhyw fyfyrdod bach arall.